Yabona mina simnandi bengingiyinde le ntfo le. Sengikwatisa ke ukuthi lo mfana asena nguye ke inkosi yala eMpumalanga ukulepha ke ndlula wonke lo muntu. Lo bathi ngibani lo ngu-VK. Angathi kumbe lo VK umele ukuthi ivukani igudumela kumbe uthi. Faka ingoma lapho ke silungu semfana. Oh, naso. Wena uhlale kurephanyalo amashangana tribe bhengu unemali esathuwele inhloko bangipita ngikhanyisa ubhemu ukhikhu lakhe Japanese awuhlale phansi ngene imaster scream esekuvela mina ngilibele la passion master kuyakusita ke lokudisa Jebo banza njenga-Aquaman kungcono sodono layaphela ama-ande akhaman efomeshiya bhawu loku ukhweta libruku after every 4 bars ujikajika udonsa libruku yawo-2003 elinobuso ba-73 urepha nangeswati kude silungu ka-standard 3 ayibona ingikomazi yiliba kuqhamela phakathi ayakuzonda namaspem ngathi ngemkhulu asengiqomazi yathi ukukhala engodini uqhamuka uphapha njengaphembe ethwani lebhuku elibovu uskipho esibovu usiqhathulo esibovu ne-ande ebovu hayi nemabhaunsa lakhula i-TP yini nongandlovi nikeze-DP yakuphumelele noma ungapeyita ngeholi esha uhlalele esayidini ubheka umdala amandla akukhomba imehla hey bathi unesithunywa yini usaba amandla Pasop, ngiyakhuda ke wemfana nyana. Ngona ushifte kudlala i-chess lale ngihamba jack jomrabaraba uva mhlawumbe ubhemile phela utibonela nje amayakaya. A young Simba we can hear you roar. Phela indlondlo yabo many more. Awu-50 Simba sekufike Mufasa. Ngiqula amasimba maniswela kokufasa. Mina number 11 isinwaya amasenze. Hayibo, nangumntwana wakhuluma inhlamba. Madimpo, ngiyabula. Uyivela manje simelani ngosana. What that? Ansadlali.